tsohle di lokile. Danki Modimo, danki Jesu. Jesu wa Nazareth ke a leboha. Hai. Ha. Amen, hallelujah. Amen. Jwale ntho di hantle ngwadeso. Woo! Woo! Hallelujah. Oh, ke ne ke kula moyeng. Oh, nginobufakazi mmuso worship ke ne ke kula moyeng a hona jwale mothemotle o ka mphumana jwale ho marandrang a maholo a Lesedi FM tsohle di se di lokile ke a leboha metsotso ke ena ke 23 go leba go reng ya 10 nna o kila makgulong a matala le nnaneo go Lesedi FM le nnaneo le matla la Lesedi moya wa ka jwale ke ikutlwa ke le hantle moya wa ka o no hana mo mamedi ke re bathong o etsala eng hobane marandrang a lwana le nna o seng hona dumela ke buile le wena ngwaneso ka tlhompho ye kgolo jwalo ka o sa tswanyala o kadile o robala ka ntle mafelong a beke o kadile ngwana mme o iphetotse tendera ya catering ha o tlameha hore o be hahawa ha o tlameha hore o be lelapeng la hawa ha o tlameha hore o be motseng wa hao bana ba bone mohlala o motle ka wena tloela o iketsa tendera ya catering wa utlwa ebile wa ikhira wena ka bo wena ha ona motho ya o hirang abuti ngwanamme go supa ka monwana ke a go bolela e tla o tshwara ntho e etsang e tla o tshwara mme mohlange o tshwere ntho e o etsang eo o tla borwa lowa o tla bolla ka batho o lla ka hore le bao aisaneng le bona ba jwang e tla be o tshwere yona tendera o seng o kene ho yona ena ya hore o seke wa khutla o robale mo o robalang teng ke bua le wena monna ke bua le wena ka thata itlhokomele ka jeno ho na le mo ke yang ka jeno ho na le leeto leo ke lokelang ho lenka hona le leeto leo ke lokelang ho lenka mme tla re ham fela ka moroba ke khutle mabenkeleng ke nke leeto lena leo re lokelang ho tsamaya le moruti Lefu Maine ke kopa o ntšhabele nako metsotso ke 20 hona jwale pele ho hora ya 10 ke tla mabenkeleng tla re khutla mabenkeleng nna le wena momamedi ya ratwang ke lehodimo re ke re leke ho phala mathaba re leke ho nka leeto lena leo kileng ka lenka le momamedi ala hao di funeral dignity plan tsa rona di thusitse maAfrika borwa go boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30 re re phepeletso e tlotlang bophelo ba hao le ba beng ka wena re lefa ho rentse 24 mme o tla fumana double accident cover ka clientele funeral plan di-plan tsa rona di theko tlase le tsa kgetho e tshwanetseng hloko tsa hao e nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS Lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng monna e mong o tla ho nna ba tla o buisana le nna ke itse ke tshwarele lekela sena sa ka hanyane hore ke bue le wena ha fihla o re monna Motaung bothata
le bontwa gae ke a o bona le wena Thato Phalatse le wena Poloshia le wena Nonzipoko Shebile Celestina o kene ho magulong a Sebua le wena o kene Matsekiso ke o shebile Hlevuisile le Lebo le wena Soli ke a bona o kene magulong a matala Hlongwane ke na le wena Lebokganga o magulong le wena Mofokeng Pontsho o magulong a matala Matsiye dumela ngwaneso Dipuo le ke bona le Anthony ke yena o kene Bongane ke a mmona ke Palesa le yena o tenkwano Tsulo ke leboa ho menahane o re bothata ke re bothata ke baing o re bothata monna ke ba bophelo ke re ho yena mamela mona moshaneso ke batla ho nka re nke leeto le wena ke kopa hore o dumela o tsamaya le nna eno ba nako e telele empa ke kopa o kene mona koloing re nke leeto a kena koloing ya duma ya tsamaya hobane ha e duma ya tsamaya ha ke le ka koloing ya ba ke mmapalla sefela kana ko re leetong re tsamaya le yena ka mmapalla sefela seo ke tsebang hore momamedi o se tseba haholo le lakatsa ho tseba ka mo ke phulusitswe melang ha ke le jwetsa ke le supisa tsela ka ba ke mmapalla fela seo ho na le verse o kileng ka mminela yona ke ne ke shwile melatong ke ne ke hloka tshepo ke ne ke mathela lefung ke sa tshabe Modimo a re ke qala ho utlwa temana eo a re ke qala ho utlwa temana eo ke qala ho utlwa a re ke phete hape ke shwile melatong ke ne ke hloka kore ke ne ke hloka tshepo ke ne ke mathela lefung ke sa tshabe Modimo ka nako eo re leetong monnenwa o lla ho nna ka dintho tse wa reng di a mo sitisa bophelong o lla ka dintho tse wa reng di etsa hore bophelo ba hae bo eme ha a khone ho tswela pele bophelong ha a khone ho hatela pele bophelong re ka koloing ka nako eo ha fela sena se duma tjena re ka koloing ka nako eo ha utlwa temana yena e reng ke ne ke mathela lefung ke sa tshabe Modimo ke tsamaya le yena ke re monna ha ke batle hore ha ke fihla moo ke yang o batla o kgutla o a dumela hore o tla ba le nna more a re ke a dumela motaung ke tlile ho wena hobane ha ke khone ha hona gore ha ke hatele pele ke eme nqa le nngwe hona le ntho tse ntshwereng daro lokile ha re otla ka otla ya dumela ka otla ya bokolla ka otla ya kena tsela ka ba ka fihla mo re yang itsa ke fihla mo re yang tsela hanyane borogo ka kena ra kenella haremane noka kena
noka ke ena metsi ke yana ya hoba noka ena utlwa rata la yona ya hoba ka monka kara furalle noka ena a shebe kwa ai furalla a dumela ai furalla sheba kwa are ka re utlwa eng ka re utlwa eng ha ke re furalle o shebe kwa ka mmone ka wa tsekela ka bone ka hankutlwe hantle ka dumela hore ke nnete ntho di motswere mme o tshwerwe ke ntho tsa hae ntho di mo bofile di mo tlamme ka rotlangwe ke ntho tsa hae ke ka wana kopa hore ke phete temana ya fela sena ka makgetlo ka re ke ntho tsa hae tse motlammeng tse etsang hore a ska tswela pele tse etsang hore a ska hatela pele tse etsang hore a eme nqa le nngwe ka re ka jeno ha ke tloa le yena nokeng ena o tla tseba hore bophelo ke eng o tla tseba hore tshwantsa itseng bophelong ka monkape maine mofokeng wa ka ke le ka ra furalle pele ka utlwa ka utlwe hantle ha ke mmotsa hore o utlwang hape o bona eng sitwa o nkaraba ka mo atametsa hape pelano ka ena ra atamela hantle pela le bopo re ne re le haufi le lefika hona le lefika mono mafika ke yana ka re ho yena a tjhetjhe hona haufi mona le lebopo ka re tjhetjha mme o tjhetjhe ka potlako a tjhetjha ka potlako a re ke a tsikela ka re tsikidiswa ke kana ko ke reng a tjhetjhe ke ra tjhetjhe ka potlako a shebile ka nokeng ke re wena o shebe ka nokeng o tjhetjhe ka potlako nako wa tjhetjha kutlwa ke a tsikela ka matha ka fika ka motshwara ka re monna o tla wela ka nokeng ha ke tsebe le o sesa ke tla montsha jwa ka motshwara ka re ho etsala jwa a re ke shebile metsi yana a re ha ke tjhetjha ntate mteng ke shebile metsi yana a phalla ka re ha a phalla ka a re ke ana phalla a ya pele a re a phalla ntate metsi yana a phalla a ya pele jwale nna ke tjhetjha ke a morao ke a shebile a pele ke a tsekela e ka re ha ke bone hantle ka re ka jeno o tla bona hantle o tla tloa pelano ka ena ntho tse o tlileng ka tsona ho nna mona o tlo botsa hore na o ka etsa jwang e tla re ha o tloa mona o tla tloa ntho tseno di ile ka re hona ka jeno le teng ka utlwa e fangedi re Jesu o ntshwetse ya e ba sona setlhare se thusang moya wa me yo hai ha ke tsebe rena ka jeno ke bua le mang ha ke tsebe mohlomong ke bua le wena ntate Mofokeng mohlomong lenaneo lena le bua le wena ntate Mosia mohlomong lenaneo lena le bua le wena Motaunga mohlomong lenaneo lena le bua le wena mo ntate Moloya mohlomong le bua le wena mono mme Mamoloya mohlomong le bua le wena mono mme Mahlamene mohlomong lenaneo lena le bua le wena mono mme Mamokitse mohlomong le bua le wena hona jwale ore ha o bone hona le ntho tse o tshwereng hona le ntho tse etsang hore o ske wa tswela pele bophelong le ke tle ke tshware mabenkele ntumelle hona jwale hle o ntumelle ke ske ka tsenya dintho ke mabenkeleng
tshireletsa le ba lelapa la hao. Di-funeral dignity plan tsa rona di thusitse maAfrika Borwa go boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30. Re o fepeletso e tlotlang bophelo ba hao le ba beng ka wena. Re lefa hore ntse 24 mme o tla fumana double accident cover ka clientele funeral plan. Di-plan tsa rona di theko tlase e tsa kgetho e tshwanetseng hloko tsa hao. E nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Mothemotle ka nako o tseba hore re haufi le noka ena ya phalla e bapale ya hoba noka ena ha e bapale man ya hoba man. Hai yaba mothemotle ke a mo atametsa ke re ho yena monna atamela ka re noka ena ha o e shebile ha e tšhetše ha e morao e ya pele ka re ha o e shebile noka ena ha e tšhetše ha e morao e ya pele ka re noka ha e phalla noka ha e phalle ya morao e phalla e ya pele. Ka re sheba kwano mona ha ke batla o senyetsa nako ke batla re kene hape koloing re potlake a re ntate Motaung ke kopa re tsamaye ka maoto ka re ho lokile o batla re tsamaye ka maoto re ye pejana ka re sheba noka ha e tšhetše noka ha e morao noka la o ka lahlela ntho tse di tshila ho yona wa lahlela dikgwiri yona ha e phalla e ya pele yona ha e phalla e ya pele ha e morao. Ka re ho yena tseba hore ka jeno ke tlo o ruta bophelo ka tlhaho ke kopa ho ruta bophelo ka tlhaho ka re tshwana le noka monna tshwana le noka ntate wa ka tshwana le noka mme wa ka tshwana le noka ausi wa ka noka ha e phalla ha e morao ka re o soka o bona noka e phallang ra e phalla be ya morao ka nako tsohle e ya pele mme ha ya pele jwalo ho na le diforo tseo e tsamang e ntseng e di bula ho na le diforo tseo e tsamang e ntseng e di bula. Ke re ho yena sheba wena bothata ba hao bo leng ho bona o tshwerwe ke dintho tse fitileng ka re wena hona jwale o gangwe ke dintho tse fitileng ka re motsotsong ona o bofilwe ke dintho tse fitileng o bofilwe ke dintho tse sale o di utlwa o bofilwe ke dintho tse o sa tsebeng hore na o di lata kae o dinkile kae ka re noka ha e tsamaye e tlangwa fela ke dintho tse o sa di tsebeng ka re noka ha o tshetse dikgwiri ka ho yona e ya pele mme ha e fihla pele e tsamaya e ntse e bula diforo. Re sheba kwano ngwaneso sheba kwano ngwana mme ha o batla o phela hantle
o batla ho ipona o ya pele, o batla ho ipona o ya pele bophelong. Jwalo ka hore le mosebetsi mane o ikutlwe o se hantle, nako nngwe ere ha o fihla bo mosebetsing o utlwe ka o ka tlameha hore o kgutlele hae o ka re sheba mona a re hoba utlwa a re honna wa tswa ke na le nahana dintho tse fitileng, ke na le nahana dintho tse etsahetseng, ke na le nahana gore ha ho ka etsa itse ha ke qeta ho mmontsha noka ena ke mmontsha diforonyana tse pedi tse tharo tse pedi tse tharo tse butsweng ke metsi ana phallang hona nokeng ena e phallang ya pele ya ba ke re ho yena e re potlake ka pelenyana hobane re haufi le leralla kilena e re potlake ka pele ka pota ya ka modimo wa nkutlwa itsa re pota ka mora leralla lena ka fumana sediba ka fumana sediba oh hallelujah amen wa tswa itsa ke fihla pela sediba sena ke a se kopotsa ha monate jwang ka re ho yena monna sheba sediba sena hape ka re sheba sediba sena hape modimo o file mosebetsi wa sebetsa o tlo mpolela hore ha o kgone ho tswela pele hobane hona le dintho tse ka re sheba sediba se shebe ke se ka re lo tena ngwana motho mono ka re hona jwale mosadi o dulang le yena ha phomole ke wena ha soro wa moshapa soro etsang empa ha phomole hobane o monna ya tetebetseng ka re o dula o tetebetse man o dula o tetebetse ha ona thabo fahleho sa hao se a tsofala o le motjha hobane ha ona thabo ntho tsa khale di utlhamme ka re ho yena ha o tloa mona ha o tswa mona jwale ha re tloa mona ke o isa ke lo sia ha hao o tla kena lapeng ha hao ka thabo o tla kena le ka nyakallo ka mmontsha sediba ka re sheba sediba sena ka re metsi a teng a re se a kopotsa ntate Mtaung ebile o la re ke bone ka se ya bela ke ra se bele sheba sediba sena se a kopotsa ka re wa se bona setsa ka re e re ko botse potsong se ya tlase kapa se ya hodimo a re ntate Mtaung a se kopotsa tjena metsi ana ke ana a tswa a tla hodimo a re kane ka tswa a re ka nnete ke ana ha tswa jwalo a ya hodimo ke re a ko wa no tlo utlwa phodila monnate jwa ke re sediba le sona ha sena nako ya hore ha se kopotsa se ye fatshe ha sena nako se tloa hona fatshe mane se ya hodimo hore se kgona ho fa metsi ana monnate a o wanwang ke re bothata ba hao wena o opposite o etsa dintho tsa hao opposite ntshwarele ka o bua tshgowa e re ke late moruti maine ke na kwa re jwale ke bitse maine hantle o di mahlona ko ke ora leshome ke sonta baking ke ora leshome motho ena ke tsamaile dana ke mminela sefela se reng ha lela ka tsa o tseba ka mo ke phulutsitsweng mamelang ha empa ntho ile nya mootla ke verse yane e o kileng ka kena ho yona verse ya bobedi fela ke motsamaisa kae nokeng hore noka ya pele ha e morao noka ha ina gere ya r noka ha ina reverse maine ke ho wena ngwana chief ke ho wena mofokeng ke ho wena ngwana mamofokeng ke na le wena khotso o seng hona hai khwatha dintho maine Antlo di mahlo ke motsotso ka mora hora leshome dumela
Mofokeng a ke na le wena. Phoka. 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 Ntate Motau. Jwale ke a utlwa jwale phoka. Ntate Motau. Khotso Maine, khotso. Lefu Maine, dumela moruti wa ka. Ntate Motau nana o lena. O le etseditse moferefere. Hai. Ke pota ka mona, ke pota ka mane. Oh yeah. Mona le monna. Hallelujah. Ya reng ho thata bophelong ba. Ar hubima bophelong ba ka. Are ke jere ka thata Ntate Motau. Hubima. A wa re bolella na sebaka se o kopaneng le yena ke sefeng. Hallelujah. Amen. A wa re bolla tulo ka toro tswana yo kopaneng le yena na o kopane le yena ka. Maine. Impa leo ha seleba. Hallelujah. Lebaka ke tsela yo monna eng a tlo thusahala ka teng. Ntate Motau more ha le tloa momamedi ke kopa o ntshwarele ke mpa ke hopotsa molomo ditaba hore ha o kopana le yena Kakata Maine. hore wena Ntate Motau ho thata haholo ke lwana di tsamaya ya phuka bophelong ba. Hallelujah. Hore wena Ntate Mahunga ha nka ka thusahala hore ho yena butlahanyane. Hey. Ye mahanyane bona le ntho e tshwanetseng ho etsa Ntate Motau wa bona ha dintho di tlo loka bophelong ba hao. Amen. O tshwanetse o nke kgato yo soka ba o Bophelong ba hao. o tshwanetse o etse ntho yo soka ba o etsa. Tsamaya Mofokeng Kakata. Ye ntseng o etsa e na le dikarabo tse o sa di batleng, dikarabo tsa maobane yena yo ntsong o etsa Ntate Motau e keke ya fetola dintho tse o batlang di fetohe ha o qetile hore wena momamedi le utlwe na Modimo na nako tse di mo sebetsa jwana. O yena kena koloing, ha kena koloing Ntate Motau o na tsamaya ka maoto. Hallelujah. O na tsamaya ka maoto empa o thola lift ya mahala e yang karabong ya hao. Hallelujah. Momamedi ntho motho ena a e entseng o nkile kgato ya hore a kene koloing, o nkile kgato ya hore Ntate Motau na mo ise masoka ba ya teng. Ntate Motau karabo ya rona ke e amala hatre ka kgato ya re soka ba re momamedi re tsamaya le wena e ka nna ba le nana o la makgulong gore ke nna ya na le bothata gore ke wena yo metsi ya motlhaletseng gore ke wena yo di bitsokotsane di bapalang bophelong ba hae. Ke jeno lena o thola karabo Ntate Motau ga ke tsebe gore na ke manga yo le nna le buang le yena empa karabo ya momamedi e fihlile ka jeno Ntate Motau. Bua moruti. Moruti Maine hle. Maine hle. Mamelang ha ke le jwetsa. Ke le supisa tsela. Ke le supisa tsela. Ntate. Koloi ke ena. E kena leetong. Momamedi Modimo a ka fetola bophelo. Hallelujah. Wena dumela Modimo a o tsamaise. Motho ena o na sa tsebe o ya kae le yena Ntate Motau. O na sa tsebe Maine. Empa le mona tsamaya le wena go nna le momamedi ha re ka ra ba le tumelo ya hore Modimo a re tsamaise. Ya hle. A se mo re soka ba re ya teng. Re tlo botsa molomo wa Jehova ke le Ntate Motau ntho e ileng ya mo maka. Ke ha o ka tsela e ya moteng. A ipotsa hore ho etsala ke na le bothata empa ke ya moteng. Ha. Dintwa di a lwana empa ke ya moteng. Hallelujah. Molomo wa Jehova empa ha o fihla le yena jwale hore a ska ba sheba noka e fulalla. Maine. Ho baneng? Jo.
Chabakwana. Ngatemotao Africa na itata huye na nokayena. Iboye twante. I tell he yanyo. Hallelujah. Ubanoro wana ashintwena ngetse tsamo fere ketsa maybe na kela mo mameli kibwanete haketsimo na utropo nye fimo location ne fimo o province nye fimo sen hakajeno o kama paki ona jwalo kama paki ere o pelobaka bujwalo haketsime naki akai o ketsimo fere ikari di ntodi yakwana kempadi ntodi yakwana. Yes, sir. Yes, sir. Tama maine tama. Mnaino. Hansalo huena nukaina yakwa. Ya mutsikidisa. Nukaina ya mutsikidisa. Hey maine. Orewena. Irenge tuse pono ya hao. Noka. Yena hainyo no. Maine. Isema ya gatse na ilungu haina ndezi. Ya pili tena. Hauna musangi ya mrao. Tatemo tauna kitsi bore na ushebile di kutote wile walipohola. Irike meno kema suya ringe ya palula. Yapalla. Hallelujah. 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 Don't get the bullet at Samatakiele. I've got a trial of the Western Cape. It's a one on Northwest. Tell her I told them. The Ampumalanda was so out the Molimpopo. Okowa, we are Kaiser. Keep up on the Buemansiana. Noka. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Maine. Noka aimorao iapele. Mramaine urekubitse kama tatiela arekubitse Northern Cape arekubitse kapa Bochabela arekubitse kapa Leboya arekubitse kampumalanga kubitse Lesotho kubitse Freistata kubitse mona Gauteng arekubitse Hlangwaneso kubitse kwatametse Northwest arekubitse Tas Limpopo arekubitse mono Haskororo arekubitse mono Shayandima arekubitse mono Golgotha arekubitse Tzanini areketlelwe na kubitse Tshwane ya Mamelodi arekubitse Atteridgeville arekubitse Soshanguve arekubitse Soweto arekubitse Deep Meadow arekubitse wena Vala arekubitse Sebokeng arekubitse wena Bophilong mabenkele CCMA bothata le makeniki o blacklist wa lebitso ka phoso ka botlhalo ntle le kgang Clientele Legal e fana ka tshebeletso tse hlwahlwa tsa molao ho Maafrika Borwa ohle. Diplane tsa rona di theko e tlase o ka fumana tshebeletso tsa molao tse fihlang ho boleng ba 745,000 rand ka selemo. Re cover ditaba tsa setjhaba, bohlokotsebe le tsa mosebetsi. Maqwetha a rona a naha ka bophara a emetse ho tshehetsa hora tse 24 ka letsatsi. Ebile diplane tsohle di kenyeletsa thuso ya bail ya 5,000 rand. SMS lesedi ho 39771 ke lesedi 39771. Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance e o seng ya bophelo. Dipehelo di fumaneha online mmoho le tefelo tse tlwaelehileng. So umehlisha ngithi ngikuba ukukubona kusasa uthi ngithi kusasa ngikuba ukukubona habe sikayigayi hela bosi tshwarela ibile wase ha batho abuti kuba onke abuti le KFC le kgetho tse mo ho KFC love at Fetch Bite menu mo ka khona lo reka ka po yao vele tshwarela okay iphumanele thato hatsi ha ho KFC love at Fetch Bite menu ho tloha ka 29
ya magulong a matala ya re tsamaloe maine ha re tsamaye jwale re a fofa ha re fofe jwale re a hata kakata o hate o etse ha ena reverse yape ntate Motau ha e kgutlele morao momamedi re hore na ho tshetsweng ka nokeng yona yape ke yona ya pele o skaba wa emiswa ke dipolelo tsa bona yape maine o skaba wa emiswa ke bothatanyana bo ba bo tlisang ka pele ho wena yape hallelujah ntate Motau re bua le ya usiena ya o lenyalo le sa mo sebeletsang o setse ka bana a go tloela ho nna o ntso sheba Facebook o ntso ya mano o sheba dinepe yape le tloela ho ikutlwisa bohloko o nna bue hona le hona yape monetso yape ke nnete bophelo ha bo tsamaya ka tsela yo o hopotse di jwalo tsa bophelo di a kallana wena yape a ile uwe tate Motau ke ne ka re ka ya mamona hobane no ka ifupere dintho tse kgolo ho na le sephiri seo ke kopang ho kwa ho lela sona kakata baka le itseng o mo ise lokeng ha ke ntse ke bua ha ka ya bukeng ya moprofeta Ezekiel wa ya kgaolong ya mashome a samane a na le metsi supileng Ezekiel chapter 47 re tlo ya matemaneng ya borobonga momamedi noka ya pele ha ye morao noka ya direction e nngwe hore na batho ba etsa eng kakata ya pele hore na o setse eng o bua jwang kakata social media jwang o kopana le bomang o lobia support ya bomang noka ya pele tate Motau o na le dintho tse tharo tseo di kgethileng hallelujah momamedi ke kopa re shebe ha soro ke yena di kgethileng empa lehodimo le re thusitse hore a di kgethe amen o shebe station sa pele goba re na le di-station tse tharo tabeng ena station sa pele ke noka e ba lentswe la modimo bukeng ya moprofeta Ezekiel 47 temana ke a bo robong momamedi ha ke fumane ho tla phela ke yona eo o tla phela sebupua se seng le se seng se hahabang se leng teng moo ho fihlang dinoka tse pedi ha ho tla phela sebupua se seng le se seng ho tla phela se seng se hahaba hobane metsi ao a fela tla fihla teng ha maine ay kalona ke hore sheba matla no kai phalla e tshweretse ha hona ntho e ka yebang ka pele ho yona yes sir ke Motau bukeng ya moprofeta Ezekiel let's ha Sale borrena o di male faccio o soppela che ne tutti la wannaula o ne tante Motau che na devo tata o però un chimezzo yatse dinza dintotso no mongonza tsona tate Motau ke hona di dintotso di jewi oi yabo tse sitisang phallo ya bophelo ba yes sir maine o so tjhesa jwale banna di hahabi di tla phela o re le dihlapi di tla bangata moo
Maine. Hey. Fela tla fitlha teng. So getse tla fitlhelwa ke noka. Hallelujah. Se ke bile ke tloile o yona ke o marena jwale. Bophelo bo taba teng mo mamedi. O qala fitlhelwa ke lenaneo la makgulong ka tsela ena. Ya pele tlope. Di etse hore o eme ha ile nngwe ya pele. Ha o iletsetse mang kapa mang. Le bukeng ya bobedi ya marena. Jwale mo mamedi re a bukeng ya bobedi ya marena o ko shebe kgokanyo ya hao ka mo mora Maine e batla ho itaela mme ntate Maine o na itse ke tle ko balle mane lewatle le hlaphoe tsohle tse tla fihlelwa ke noka di tla phela tsohle tse tla fihlelwa ke noka di tla phela ko balletse yona mo mamedi eo ke mo ratang mme ke a tseba hore mo leng teng hona jwale o tshwere pene ya hao o tshwere buka ya hao ebile o a ngola mora Maine o re tloe jwale re ye ho marena. Ya ntate ho hantle lafe ho marena Ntate Motau re kgaolo ya bohlano ke re ho wena o ka ba o ile wa mo isa hoteleng wa mo isa restaurant la dula fatshe la bua le ntse le lwa senwamaphodi ke a monka ke mo isa nokeng ho betere haholo ntate Maine ho betere haholo ha re ke marena a pele kapa bobedi kgaolo ke a bohlano Namane molaodi wa makgotla Syria e be ile motho e moholo pela monga hae o na roriswa hobane Jehova a ne a phulusitse Syria ka yena empa monna eo ya matla ya bohale e ne ile molepera o na le lepera bohloko gore lepera ha o kgone ho le pata le a bona ha yeah yes Obima Riamata ai Samahatsa namane ya hey Mary ko bolelle ke bua nnete Israel bona le motho ya ka fodisa monga Samaria mo profeta o teng mo profeta o teng ya ka mo fodisa monga ka ibu mo mamedi au sieno ke le khoba empa o tshwere karabo o tletsa mohatsa monga hae e le hore mohatsa monga hae a tseba o tletsa monga hae yes bona le mo profeta yes hey Momamedi jwale re nka temana ya leshome
Moramaine ke nna enwa ke fihla temaneng ya leshome. Ha ke fihla temaneng ya leshome, Elisha a mo romela lengosa a re, e ya o itlhatswe ha supa Jordane, mme nama ya hao e tla boela ho wena e ntjhafetse. Maine jwale o etsang man? Ha Maine ana le di betshare re go iseno ke bona le ntlate ba tsa ho bontsha yona nama le metsi a yang ai kakata metsi ha yu dimo metsi a tlo ha fela ntate mo ta unama mo profeta Elisha re go iseno ke ha ke tsebe na o tseba le matilo le butsi ntate mo ta ai maine ke le ke le matilo mo mamedi a ke tla le tseba la bophelo ba hae ka fe ho ya ka nna na no hey taba ya re tsere over le tshwanetse re bue selemo se se le se se maine no ka ntate mo ta mo hatile konopo tse di konopo tse kgolo ke mametse ko di lo bena jane taba ya na bua le moruti mai no ka ya ai lo mo taba ye kakata bua le ntate mo ta no ka tsama maine hle monna yes hallelujah sebena kodilo lena wa utlwa o bua nnete taba ya hao bona le interest sound ya di ba le pero kapapal hey jere tsatsena tao le mena ama khulo le re ho wena ona ona le kamoke hey yahle no ka yona itse pa hey yahle maine yes sir maine maine yes sir ay man haina reverse kakata when I choose dumela Europa le ntate mo ta shebile na koma ile ntete kodilo lena le etsa tswele ikata le hodimo le petle ile ona jwale ate mo ta ke bona le hodimo le petle ile o tswele nselere ile noka haina reverse maine askis man maine banna station sa bobedi hallelujah le ral Moka etsere mantsware nna ke a phato ke yang a ile mo ha ke na le satsane le hona jwalo a ke tsebe ke mang e re buang le yena mo mane maine ako shebe hape marangrang a hao mono ako wa sothe hape khatlo la o qetela
Momamedi ha moruti maine a ntse a sotha marangrang a ke fumana melaetsa e mengata e kenang kwano mona. Ntate Motaung le ntate Maine re mametse hle, re mametse ntate Maine a ro sotha hape marangrang a hae. Ka jeno magulong a matala a bua le nna, ka jeno magulong a matala a lukisa moya waka, ka jeno magulong a matala a lukisa a pelo yaka. Momamedi mong o ngotse o re Joey ke nna yewa ya yemeng a ilengwe ke nna yeno ya sa khoneng ho sutha. Hona le momamedi mong hape o re banna ha bua le nna o kae e re ke tle ke shebe kwano mona sebaka sena seo a leng ho sona. Maine ke a khola o lokile jwale. Ntate Motaung ke a dumela hore jwalo wa marangrang a etsa jwang. Ntate Maine ke tlore hona jwale metsotsong ene 27 ka morao hora ya 10 o re ka mela e mmedi fela re kwale marangrang a mona marangrang a mona ha bohloko a mona nkutisa bohloko mela e mmedi re tsebe hore tata ho momamedi. Ke tshepa ke hantle jwale. O a utlwahala jwale moruti. Satano swan. Ke tshwere taba eka. Hey man. Ntate Motaung re bua taba eka. E kana. Molaetsa o peta o kena hona jwale. A o sieno a re ke ske ka bua bitso la hae. Molekano mo sile ka bana ba bararo. Oh shame. O na le dikgwedi tse robedi. A robana ka dikgapa tsoa ka dikgapa. Ona moha ngwana ore a kontle bohele ho ntate Motaung. Hona jwale ke abile ho banoka. Jwale ke tshwere tsela ile nngwe ke a palla ha ona ntho e tla nthiba hore ke siwa ke monna ka bana ba bararo. A re moruti Maine ke tlophela. Ntate Motaung ha ke tsebe na o entseng. Momamedi re na le station tse tharo. Re eme mona nokeng. Ke kopa re ke re shebe ntate ma ya bitswang Namane. Ntate Motaung morena mo profeta Elisha o re ho yena. Ai godilo lena ke tsebe na. Ay. Yes. Oh yes. Station is sexy. Ntate Motaung ke kopa pele nana o lena di dikelo. Ha ke tsebe na o tla re fa sephiri. Sa re na hobane o ile wa tactica ka tsela e jwang. Maine. Hobane hona le sephiri ho shebo chante. Momamedi onoka. Sala direction e le nngwe. Onoka. Bane ba batla ho fumana bophelo ba hao bo fedi. Abake ba o bona o phela hey man sola morena Jesu ntate re ya leboha re ya phela no ka haina reverse ntate Momamedi ke ena ore ha ke sa ya morao ke ya phela ntate re thusa re rapela ka bitso la morena Jesu re ya leboha ntate amen moruti Maine re a leboha moruti Maine amen re a leboha ntate amen ai shapa Maine shapa re fa ditemana Ezekiel 47 verse 9 ra otla marena a bobedi 5 verse 1 noka haina reverse noka ya pele la o ka tsama o botse le bomme
ba hlatswang diaparo tsa bona nokeng ba fitla ba hlatswa nokeng o ka hlatswa ka sepa se seputswa mono wa hlatswa ka sepa se jwang empa noka yona ya pele ke ka o ha ba fitla ba emamane mo noka e phallang teng ya phalla ya hore ba hlatswa kaeng diaparo tseo ne di na le oli e jwang noka yona ya pele moruti maine o itseng e ba noka momamedi a mongolletseng hona jwale a re yena o unstoppable hobane jwale ka jeno lena fetoha noka o fetoha noka o ya pele ke ile ka mmolella monnenwa ka re monna ha re tloa mona momamedi re ke eme ona teng nna lona o ka le reka wa ithekela lona ya eba le naneo la hao me wa le fumana wa le beha nomoro ke 011 714 1249 a reke mananeo a magulong a matala hobane tsatsi le leng le ntswe lena e re ke khutse 011 714 1249 le ntswe lena le ntswe la ntate Maine ke a o kopa ngwana mme reka mananeo wana o ipehele wona khotso e re wona jwale ke kenye moruti wa ka moruti a re fe tshebeletso ya o seng hona